Un total di 12 parlamentario a vota na fabor y 8 parlamentario a vota contra e cambio den presupuesto 2014. E reunion a cuminsa casi 10 or di mainta djaweps y a termina despues di 1:30 di marduga di diabierna. Oranan largo atrobe di debate politico riba varios tema, aunke cu masha poco, tabatin di haber cu e ley cu a cambia mes. E cambio ta regarda 21 punto den ley cu a presenta caba relaciona cu presupuesto 2014. E cambionan no tabata hopi, pero suficiente pa mas o menos 14 ora di debate entre ministro y parlamentarionan. Tabata trata di un presupuesto, compara cu e presupuesto cu nos a trata na comision na mei di aña, tabata e aumento di suma di 730 miyon pa fondo di pensioen, pa sigura cu tin cobertura completo y sigura e 6 mil trahadornan, 3 mil pensionadonan na pensioen. Y di dos, tabata suma pa AZV, pa sigura cu aña aki tur gastonan di AZV cu ta cubri tur hende, ta sigura. Y di tres, un suma chikito cu ta encera, entre otro, onderstand y overtime pa polis, pa menciona un par. Esey tabata, cu basicamente presupuesto por a pasa. E cambionan den ley pa drecha presupuesto 2014, teniendo cuenta cu e cambionan proponi pa CFT, a conta cu sosten di mesun parlamentarionan cu a sostene algun luna pasa. E mesunnan cu tabata contra e tempo ey, ainda ta contra. Ayera a yega na e dieptepunt caminda cu minister, por ehempel, Benny Sevinger, tabata papia di persona cu no ta cu nos mas, dus difuntonan. Innecesariamente, no ta wak e conexion cu e reunion cu ta andando, el a descaria completamente bay for di e tema. Anto, mi ta kere cu den e concepto cu m'a traha, caminda cu mi ta bisa cu tin spreektijdbeperking pa ministernan tambe, mi ta kere cu ta husto cu si un parlamentario, cu ta esun e organo mas halto cu ta controla gobierno, cu parlamento ta controla gobierno, anto cu si un parlamentario tin un spreektijdbeperking, bo tin mag papia, por ehempel, 20 minuut so, anto ora proporcionalmente tambe e ministernan mester wordo corta den tempo cu nan tin mag papia, paso mi ta ripara cu dado momento bo ta puntra nan un par di pregunta 20 minuut y si nan kier papia 5 o 6 ora mes. Anto mi no ta kere cu esey ta hiba e democracia, e nivel di democracia na e nivel cu e pueblo kier wak. Y ayera trobe un mal ehempel eigenlijk di con un reunion cu por a caba relativamente den un tempo hopi mas limita, a dura te casi 1:45 di marduga. E fraccion di PDR a opta pa vota contra di e cambionan den ley pa presupuesto 2014. E ley di presupuesto pa caretera si a conta cu sosten unanime di MEP y PDR tambe. Normalmente un presupuesto por 30 luna 9 di september di aña prome, dus e suppose 30 1 di september 2013. Djeinan bo ta trata mas tarda december, januari di aña despues, pasobra bo ta controlando e presupuesto di aña aña ey. Si bo bay trata un presupuesto juni, ne, nos trata aña aki na awor te na november, bo no por haci ningun enmienda mas, bo no por haci nada mas, so practicamente ya caba e presupuesto ta shutdown. Anto, ora, abo como parlamentario, cu e derecho fundamental ta di bin cu mocion y haci enmienda, cu esey e dos instrumentonan fundamental cu nos constitucion ta duna como parlamentario, basicamente nan ta wordo kita for di bo y e derecho di budgetrecht ora ta wordo atacha. Anto, nos no ta aprecia esey, nos a bisa gobierno varios biaha caba esaki, paso no ta prome biaha gobierno ta presenta presupuesto laat, ta structuralmente. Aña 2013 tambe nan a presenta mei juni, anto ora bo ta wak ya como 6 luna di aña transcuri, anto ora bo ta awor confronta cu hechonan ya cu a transcuri caba. Un di e kehonan principal di pueblo ta largura di reunion aki y e nivel abou durante e reunion den sala di parlamento. Mayoria discusion no ta ni bay al caso mes. Tabatin hopi pregunta al caso, no di oposicion. Oposicion cuminsamentonan siman a bisa cu nan derecho di presupuesto a wordo viola. Well, nan a haya cada un di nan 90 minuut. No, no, 30, 45 minuut pa papia y en total henter oposicion no tabatin 10 pregunta. Kiermen cu historia cu nan derecho a wordo viola, cu kens. Pero e reunion por caba hopi malihe, ministernan cu haya pregunta tabata hopi al caso y e resto di reunion cu a dura te banda di 1:30 tabata politica. Lamentablemente nos tin mal custumber den nos parlamento ainda. Innecesario. Ami ta Patrick Pascal, pa ATV, Canal G5. Separa di tres leynan di presupuesto di caretera, e presupuesto di DOW y e presupuesto general di gobierno, a presenta seis mocion den parlamento. Dos mocion a sali for di AVP cu a haya aprobacion, mientras cu cuater mocion a sali for di oposicion y ningun a logra haya aprobacion. Tabatin 20 miembro den sala, ya cu parlamentario Mervin Wyatt-Ras ta di vakantie e siman aki.